Min nidang Tedim ate a thuak lah mahmah a cih pen a lamdang hi lo ahi ve. Tedim tualsuakte gitloh zia la gen thei lo. Dawimangpa pute Sunday school sia za gilo hi. Khat in hong bua, khat in hong beng, i tawsui, pangbeng, ballpen laksak, khedan laksak. Tua hi nisimin ah kapkawm a khitui tawh khaici a kibawh den. Lungsim galdona le dahna sung pan cih bang phawk zen kai ve. Tedim khawngte gitloh dan pen dawimangpa nangawn in kihta ding zah a gilo. Tedimte pen no a kiniamkhiat lua minthang lo e maw? Nidang pek pan. Ko khasak lam pan ka zakna uh ah Tedim pela Kawlgam lut ding dan om leh a ci pawl zong om hi tua kei ve. Zanin ah Doctor Dawh Sawng gen hi. Ko Tedim a tualtangte pen khuavengten, khuaneu a ten hong it zong ngai zo kei ve aw, cih thu. Kawlte pau le a na hawng ku pian suah ta lu rawp ma phipi me, ci khat. Hih Seyang lam, Dimlo lam, Suangpi lamah a paite hih Father Robert om lai hi. Tuni a hia i ciammuih hatpa bangin amah nila samnel kai mawk uh i cianga lampi a pan nak leh hong cing hong kem ding hi lo in ah mataw kilau in ah tun baih ding le ci a hak ding ci a sang a kitawp om hi. Ko pawl pen sakol lam pan ka lut toh nak uh leh bil khupsa mei khupsa a kilut hi.